Nyari bari masaba awase omubunke bwensemeyo Dr. Daniel Manduku abairega kwena na chicheki gochase chiskuru echechira konye asobwagachi bwemeroberio agosine meroberio au eyera bege okorekana ase chiskuru echo ningate birebuna na chikobwatrana amona bwatani bande likonyara kwene kingosi rale emiroberio yechiskuru anase bunge yo nakogani abwatani bonsi korochigodi chonse ase bunge yo kwene kibuna ngosira baramangana lengete chisemi Kuna chane timu ya CDF National Government Constituency Development Fund amuna bagambi boro ngorronsi elinde gutara chiskuru cheito na gochia chibesa na koene kinge gasiria etakere gokorwa neze koru na etire chiskuru 14 kuru mambia rero mambia ninjengete chiskuru chinde 12 ngoga ende njebe kanali gereria kugani we skuru na akesabu na bachibesa na batabi nango chande mayaga yemitinyi 3 osemitinyi 5 uja kwigore nyumba igolende ntoga endrete no muruberi oyo anye mwenyorete twachagete mutinyoria tukakora phase 1 tukagana chiskuru 39 merongo 3 na kianda phase 2 otakuwa na chiskuru merongo 2 na 4 phase 3